Бүгүн Восточный космодромтан Дьокуускай бириэмэтинэн 11 чаа 1 мүнүүтэ ааһыта үс спутниктаах Союз икки ракета иккистээн төхтүрүйэн этэҥҥэ көттө. Санатан эттэххэ, бэҕэһээ бастакы көтүүтү техническэй төрүөтүнэн тохтообута. Бэлиэтээн эттэххэ, гражданскай суолталаах Восточный национальный космодром Амурскай уобаласка тутуллубута. Орбитаҕа ракета самнан спутнигы уонна Ломоносов АИС-2Д космическай аппараттары таһаарда. Бу аппараттар космос туругун кэтиир фундаментальнай чинчийиилэри ыытарга, наноспутник үлэтин үөрэтиигэ уонна куйаартан сири хаартыскаҕа түһэриигэ айылҕа туругун кэтииргэ туһуланаллар. Саха сиригэр үлэлиир Роскосмос бэрэстэбиитэллэрэ старт кэнниттэн биир чааһынан ракета тобохторо түспүттэрин туһунан иһитиннэриини ыллылар. Бүлүү улууһун олохтоохторо ракета көппүтүн кэнниттэн тобохторо түһэр тыастарын истибиттэр. Миэстэтигэр биһиги корреспондеммыт Алексей Семенов үлэлиир уонна бу чааска балаһыанньа туһунан телефонунан маннык иһитиннэрдэ. Ракета иккис күүлэт үрдүнэн ааһаатын икки чаас буолан баран радар биэрбит координататынан Ми аҕыстыс вертолетунан ракета тобохторо түспүт сирдэригэр чаас чордон мүнүүтэ курдук көтүүнү оҥордубут. Ол түмүгүнэн икки күөлгэ биллибэт хайаҕастар баалларын көрдүбүт үөһэттэн. Ол гынан баран чуолкайа биллибэт. Туох даҕаны ракета тобоҕо баар диэн ким даҕаны кыайан бигэргэппэтэ. Билигин рабочай бөлөх салгыы бүгүн киэһэ икки бөртөлүөтүнэн көтүүнү оҥорон түүн хараҥарыар дылы көтүөхтээх, онтон өскөтүн булбатахтарына өссө салгыы сарсыардаттан саҕалааннар эмиэ Роскосмос бэрэстэбиитэллэрэ бөртөлүөккэ баар тепловизорынан көрдүөхтээхтэр.